Piareersarnerput ajunngilaq, ajorpasinngilaq kisianni amigaataaloqarpunga suli aaqqitassani. Massakkut ukua Sikumut aallaarfissaminukaasut taakku sissuerlugillu allanik aamma suliaqarpugut. Maani aallartitseriarluta pavunga Normulersuiffimmut siullermut imaattussuugut. Tappikunnassuugut, tappikanngaanniit aamma tassa isiginnaassuugut alaat, tassami. Iluamik ingerlanersut qulakkeerniarlugit taakku. Telefon sianera. Ia. Aa, alu uangaana. Arlaanniippit? Aa, uanga aamma tikiffik eqqaaniippugut immaqa aappalaartumik taakkua qalipaatillit aamma. Imaattorikka tammaanngikkit. Qanoq ikaniinngila? Immaqa avaniisimassuugut taava ila. Paneeraq, Paneeraq maanna qulaaraluarpappat. Paneeraq, Paneeraq maanna qulaaraluarpappat. Målet eqqaanut. Målet eqqaanut. Aappalaartoq aallartitsissutigissagunarpoq. Uummannap tulluaninngaanniit peqatigiiffiit pingasuulluta una Avannaata Qimussersuaqarnissaa aaqqissuupparput. Siornaak Avannaata Qimussersuaqartoq qinnuteqariartornikuuvugut Saattuninngaanniit, Suloqqaminngaanniit taava ukiut marluk qaangiupput tassa akuerisaagatta. Taassuma kingunerani piareersaasiorluta aallartissimavugut. Ukiorlu kingulleq aallartittoq imatut aaqqisimalluta peqatigiiffiit pingasuulluta tamanna suliarisinnaassallutigu. Tassa Uummannami qimussit 85. Taava Pituutaq 86 Ukisissaninngaanniit. Taavalu uagut Suloaq 84 Saattuninngaanniit. Taamaasilluta ataatsimeeqatigiittarluta ingerlassimavarput. Tamaasatit nassaarivigit? Ila, ila. Tassa qujanartumik. Aallalerpata tassa tullerisaartut nakkaasussaapput. Siornatigut taamatut aamma suleqatigiittoqarnikuuvoq. Taanna misilittagaq aallaavigalugu aamma atorparput. Kisianni tassa nuannersumik taakkuttaa massakkut suliarineqarnera aamma oqaatigisinnaavara iluffatsittoq. Inuppaalussuit pisariaqartittarpugut soorunami annermi Uummannaminngaanniit taakkua najugallit ilaatigut toqqammaviginerullugit, uagullu aqutsisutut inissimalluta aaqqissuussineq taanna ingerlapparput. Anta illit avaniissinnaasuit avani? Isuani, aappalaartuutit. Uani aappalaartuutit nakkarniartut nakkartissut ilanngullugit. Aamma ikani illutuani taamaalillugu. VHF radioqaraluaruni suli pitsaanerpaasigaluarpoq. Aap, tigummiarpugut aamma Apulu peqarpoq, Apulu aamma. Radioaqarpoq. Aana aamma tigummiarpoq. Maani illutuani taamaalisinnaalerpoq ila. Angusua illit maaniissuutit, ilagissavara ila. Tassani. Aappalaartuut tigummiinnassuakka. Aap, illit tigummissavit taava. Ikani qulakkeertariaqassaaq. 26 minutsiinnanngorpoq. Naa, Apulu. Ai, una toqqaarniarli. Sunaana? Qaativo. Ai, una. Aappalaartoq aappaa. Taamaalinnassuaq ila. Qipiinnarlugu taanna. Ataatsip aappalaartoq. Qamiinnarlugu. Atsera sualunngitsumik. Ima Hans Peter, Hans Peter, Hans Peter, taakku. Soorunami inuppassuit tassani akuliunneqartarput Avannaata Qimussersuaqarnerani ima peqatigiiffiillu arlalippassuit aamma peqataataqartarput tassani. Soorunami Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat aamma tassani ima peqataalluni annermik taannaasarpoq katersuutitsisoq peqatigiiffinni ima sinerissaminngaanniit tassa kujataatungaani Sisimiuninngaanneertarput taavalu avannaatungaanut Avanersuaq angullugu soorunami aamma Tunumi aamma qimussertartoqarpoq. Tassa pilersaarutaanikuugaluarput aamma Tunuminngaanniit maanga takkuttoqassasoq kisianni naatsorsuutigineqarsinnaavoq qanoq akeqartoq tassa qimussit ataasiinnaq maanngartinneqarnialermat taava unitsiinnarneqarsimavoq akisuallaarnerujussuaq pillugu. Tassami Kalaallit Nunaat isorartoqimmat sermersuaq ituillugu timmisartuussinerinnaq oorpaalussuarnik aamma naleqarmat. Siornatigut taamaattoqarsimavoq. Ukioq manna soorunami aamma tamaani angorusussimagaluarparput. Minutsit quliinnanngorput. Aporfissaarpaalussuusarput taamatut ima aaqqissiuussineq annertungaangat. Soorunami aamma isummat assigiinnartannginnami tamakkua oqaloqatigiissigalugu soorunami qaangersinnaasarput. Peqataasut 33-pput. Avannaatungaani Upernaviup eqqaaninngaanniit taava aamma Kangaatsiap eqqaanut kujammut. Taava ukioq manna peqataanngitsoortut. Ilulissarmiut tassa peqataassanngillat, aamma Qeqertarmiut peqataassanngillat, nappaasoorsimanerput pillugu taanna ima periarfissinneqanngitsoorput peqataanissaanut. Kisianni taakkua Avannaata Qimussersuani peqataasartut, peqataaffiusartut. Tassa tamakkingajapput Sisimiormiut taakkua aamma avannammukarnissaminnik arlaatigut periarfissinngitsoortut aamma tassa peqataanngillat. 5 minutter! 5 minutter! 5 minutter-innanngorpoq. Minutsit pingasut! Minutsit pingasut! Minutsit pingasut! Kisinngorput! Minutsiinnanngorpoq! Minutsiinnanngorpoq! Minutsi! Minutsi! Tassa tuaannaalaaginnaatsi, apalaat, qummut kivilaartumik. Tassa toqqaannarpara. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atappat! Minutsit 0,5. Qimussit ataaseq Taartumik annoraalik siullinngoqqavoq. Aappaluttumik annoraalik tuujulluni taava tre, fire, fem, seks, syv taakkua imminnut ungasippallaarujussuanngikkaluarput. Uummannap eqqaamiut siulliorpasipput kisianni sukkanermut. Taakkua et, to, tre, fire, fire imminnut malisugaannaarlutik taavalu femi aamma kingulliulaanngualaaraluarluni. Toat massakkut siulleq taanna angulerpaa. Tapuunga ingerlaqqilaaginnartariaqasugut aalamik pikumut pisussaagami sukkanermut. Una Maniitsorsuaq avannaqqullugu tappuunga, pavaniip iluliannguaq ima, uiarfissaat taanna tikikkiartulaaginnartigu. Ila. Tappikani nakkutilliisoqarpoq allanik ima qulakkeeriinnarniarpunga uanga, iluamik ingerlanersut. Tassa aallarniarta. Tassa nummer syv siulleq, tassunga pivugut massakkut. Taava pikanngaanniit qulakkeertussaavarput. Tamarmi una iluliaq taanna massakkut eqqatsinniittoq una. Kaajallaffigaat. Qulaaninngaanniit isiginnaassuagut una tappikanngaanniillu. Ersarinnerujussuassapput aamma normu tamarmi ersissapput. Tuaviulaartariaqassuugut qallinga. Aappaluttoq taamanna. Tassa kikkut? Uummannap eqqaami. Aappaluttoq tamarmi. Imaluunniit atassutaavoq. Siulleq qimmii qaqussaluttut. Tullia qernialugit. Tassa Nikolai. Vilja trio. Aa. Una trio ilisarnarpoq Vilja. Tassa aajuku. Ilisarnarpoq 33 Ivarti. Siulliusoq. Ivarti. Ivarti Samuelsen. Nummer to. Nikolai. Naa, Nikolai Qaqortoq qamuteqarpoq. Aa. Nikolai Takkelsen. Nummer to-usoq. Nikolai Takkelsen. Naa, aamma. Aa, Tuuma Kallak. Naa. Tuuma. Ai. Tuuma, to-uvoq. Tuuma, to-usinni, to. William. William Jensen, tre. Aa. Celsius orange. Soorlu Riitaangunaq. Ortaalluni. Ilannguaq. Ortaalluni Ilannguaq, Berthelsenimi. Nikolaj. Nikolajani. Nikolaj. Tiiulluni Nikolaj Berthelsenimi. Ikku, 11. Antariarsi Toru. Uiartakat siulleq, Uummannaatsiaq oqquatuinnguani. Uummannamiit 18 kilometer. 18,6. 18,6 kilometer ungasissulimmiippugut massakkut. Taava siulliulluni uiarpoq Ivart Samuelsen Saattuniit. Tojuulluni Thomas Thuesen aamma Saattuniit. Treulluni William Jensen. Ukiut kingulliit marluk pissartaasoq. Firealluni uiarpoq. Imaattoq. Thomas Inuusuttoq. Ikerasaarsummik. Taavalu femmiulluni. Aatsi, ila. Aatsi. Hans Tue Petersen. Ukuissi. Taakku siulliit tallimat taanna inissimapput. En time missaa angerlarput. Taava ukua kingullinnguit uiartagaat uiariarpassuit taava silamut aallaannassuugut taamaalilluta. Avungaatsiaq pereerami siulliit taakku siuarsimanermut. Sukkalimaartariaqassuunga angerlamut ula. Ila. Ja, naammassiqaaq. Taamaalilluni iluffatsippoq, tamarmik ajunngilaat. Nuannersumik naammassineqarpoq taamaalilluni. Taamaallaat sinnerup unnugu halvimiinnissaq. Nuanneq silalu iluffatsippoq taamaalillugu. Aatsaannguaq tikittoq 1 time, 2 timer 25 minut immaqa missaaniissimassaaq. Immaqa siulleq 1 time 35 missaaninnguatsiarunarpoq. Taava taakkua tassa 45, 50 minut missaani nikingasimassapput. Imussini 33-ni nummer 5-iulluni apuuppoq. 2 kilometerimut atorsimamai. Nunaqutaq akunnera ataaseq minutsit 46 sekundillu sisamat. Inuusuttunngooq taanna nuannersumik aamma Ikerasaarsummioq Thomas Inuusuttoq. Imussini 33-ni nummer 4-uni apuuppoq. 2 kilometeri ingerlasimavaa. Nunaqutaq akunnera ataaseq minut 46 sekundillu 14. Ukkusissarmioq Andreas Broberg. Broberg. ajugaasuusarsimasoq 40 kilometer atorsimavai, 1 time, 45 minutsit, 40 sekundillu, Saattuniit Thomas Thyssen. Tungussimi 33-ni nummer 2-nik apuuppoq, atorsimalluni 40 kilometerimut, 1 time, 41 minutsit, 53 sekundillu. 2014-imi, 15-imilu ajugaasuusarsimasoq Saqqamiit William Jensen. Nuantaani peroriartorsimasoq ullumikkut Saattuni najugalik pingasoriarluni Avannaata Qimussersuani ajugaasarsimasoq ullumikkut sisammerpai. Saattuniit Evert Samuelsen. Angallassineq annertoorujussuaq ingerlanneqartarpoq. Taakkua Kalaallit Nunaanni qimussertartut kattuffiat peqatigeqqinnaarlugu imaluunniit taakkua annermik taakkuttaa suliarisarpaat tassa. Aamma taakkua apuunnissaat soorunami neriuutigaarput ullut amerlasoorpassuunngitsut atorlugit, aggerfimmininngaanniit utimut apuutissasut.